Duarbaguri constituency angkangpi keparlo Kohora Kaziranga along Klirdap Karbi society pen cepatirpi ponsi Karbi Ningkan kimi thang nipai isi pen hini arni an karcho katalon ajamek kepaman pon. Lason si labangso Ningkan kimi karcho katalon ajai megalong thang nipai isi arni ada porpai sirke prachitim apor lama ingthur ponsi mai chengpon. Lapen api ada porpai kri si pen arni kangsam porpai pli apor an Karbi pathubarim cepate padopon. Lapen aduntu arni kangsam porpai troksi apor pen kekan kacepate lapen local artist atumaphan kachopa sitame pathikpon. Lapen nipai hini arni anarlo porpai kri si pen porpai isi an arjan kihi kacepate padopon. Lapen puthot porpai hini pen porpai pho an Karbi traditional dance jamindar KCS unit pen paklangpon. Arni kangsam porpai trok pen porpai sirkep an puthot nong ekepajir aluhi aphan karcho lapen aphi Karbi traditional dance bihu dance jhumur dance Nepali dance lapen aphi porpai nerkep rachitim penke kacho phalun se po chingbai tiso lapen arak folk fusion featuring Columbus ronghi atumaphansi apor piponlo dehuri pen amo singti tike news
sonat Karbi lapen Karbi longria birta herangkia bitung teman militum Kohora Klirdap Society abitung ahin Ningkan sama kardon mate sengkan suri hini rai koi ragat hom sengkan kimi kardon pajiri pininga sengkan bang ning charong ti kedam tang anan kan sitami pininga son rat akacitu abang ke abi pinang kusini di jong nam itu ate ni tom pining lakin bulang su lo Kohora lo labang su ahawara lo patini pelon ni to dai mek deng patini ada bakku porkai kep dan krisi ada militum lama pangjari lo lama pangjari dia tapi putot Kohora ahawara long karli jang bang pitum kan militum sekemo konik lo dapen dua pi ason tim somar dan seng log risu eja hem tuni malia to mapa ason kapatu kacepati padu ko aning be bangke lun kana mandin padu lo lapusi patunya bangke padami lo putot pinia bangke lo long sirket rong ratu alang itu nang cetong lote lape nang cetong lo nang kekela na lo suka nang itu lun kana mandin along kana nang anda mo de nang itu kimi kalau dia bangke ada bakupun semara to mapani ke arjan di cepati patu kono lapen ani ka sampo fight go prachitin kan nong e kapati ajai me deng kono nong e pajir dek pena pije putot lurkana mali nong ka chupa alun sepu aka hai sing mai pisu tencing lo nong nom ka chepan kong tarbiang nong arab wat season bentu alang litum sitam me cetong non pen performance padu iglo ang parta kolomba from hido mason thak si isining ga cethegela lo ke bangia sengkan mate sengkan suri ini ra ingkora pia sengkan ke pining ko son manilitum karchulong an so se rada tum nang ka cetodun pen kama me poni mate ni thoma phansi militum nang pon iglo la sila ke bangia ni rada ka ceto pen ajo militum la pachun pon unji ku sining cethen su nang litum terang kia bitum pen hanta sengkan istinya ka dom pajet pen mililang pun